il dolore di un nonno era una mattina grigia quando marnonno gli preparavano una valleggia il nonno vedendo tutto questo esclamò stavolta io all'ospizio la figlia tutta sorridente gli dice abbà me l'aiuto vannarai non ti mancarà niente arrivato a sto punto marnonno gli esce una lacrima ci rullano sulla guancia me trattano come uno straccio slavato me trattano come uno straccio slavato quanto era meglio che ero morto c'ho solo una pena che mi addolora che non potrò più sentì il mio nipote luigi che quando va alla scuola mi dice buongiorno